Какое блюдо мы вспоминаем первым? Ukraina yemekleri aqqında aytqanda nasıl yemek aqlına kele? Сытный, ароматный. Sıq, toydurğan, qoqulı, sıcaq, Борщ. qırmızı borşç. Какие ингредиенты являются обязательными? Böyle terkipler er borşç içün mecburiydir. Множество. Qartop, soğan, havuç, qalğanları ise ola bile, qoymasañ bir şey olmaz. Qartop, soğan ve havuç er vaqıt bar. Вообще все ингредиенты для борща лучше нарезать небольшими кусочками. Asılında borşç içün episi terkiplerni ufaq keseçiklernen kesmege kerek. Dört köşege ya da keseçiklernen. Sizde bir qaşıqta bütün terkip çıqsın dep, bir borşçqa birleşip. Капуста. Вроде бы обязательно, но не всегда. В некоторых регионах кладут капусту, в некоторых не кладут. Qapısta, Если вы bir кладете, то baqsañ, обязательно sanki тоже mecburiydir. мелко-мелко. Amma er vaqıt degil. Bazı vilâyetlerinde qapıstanı qoyalar, bazılarda ise yoq. Eger siz qoysañız, mıtlaqa ufaq-ufaq kesiñiz. Это очень странно. Но O pek еще acayip, один amma необязательный daa bir ингредиент mecburiy борща olmağan – буряк. terkip, На uçkundür. востоке Украины Ukrainanıñ краснота şarqında борща borşçnıñ наливается за счет qırmızılığı помидоров domatis или ile томатной yapıla. пасты. Uçkundürni А ise буряк kesip можно qavurına qoymağa резать, mümkün, закидывать ya da в birazdan прожарку, можно qaynağan резать suvğa и qoymağa. закидывать сразу же в Ya da готовый борщ evelden или pişirmek, çünki предварительно borşçnıñ запекать. pişirüv Я люблю vaqtı запекать, iqtisat потому что etile. экономится время приготовления самого борща. Ну и плюс ко всему сохраняются Bundan все ğayrı, полезные faydalı микроэлементы. elementleri saqlanıla. Что там еще есть в буряке? Там много чего там есть. Борщ делается на бульоне. Это может O быть et, грибной бульон, tavuq, мясной, mantar sorpası куриный. ola Мы bile. делаем Biz tatlı borşçnı сладковатый tavuq борщ sorpada на pişiremiz. бульоне. Odessada kibi. Kerçek, Odessada sovet vaqıtlarında borşçnı domatiste kilkanen yapa ediler ve er şey kelişe edi. Для борща это не Borşç так içün важно, o но pek если müim хотите degil, прозрачный amma tınıq бульон, sorpanı доводите isteseñiz, до qapaq кипения altında под крышкой, qaynatıñız. потом Soñ крышку qapağını снимаете, пену alasız, собираете, köpükni а бульон alasız, мешаете, ateşni будет azatasız, тихонечко o özüne yavaş-yavaş bulbulaşa. Bu Между arada, прочим, для того, чтобы не qaranfillerni собирать потом soñ borşçtan гвоздички по всему toplamamaq борщу, içün, они ya будут по вкусу olarnıñ очень lezeti приятные. hoş degil, Воткните olarnı их в soğanğa луковицу, tıqıñız. потом Soñ вместе с soğan ile луковицей qaranfilni гвоздичку borşçtan выбрасываете в борщ, çıqarasız ve выбрасываете atasız. коммунизм. Qartop pişirilgende qavurmanı azırlaymız. Mında birden ğayrı ayrı sırlar yoq. Eñ lezetli qavurması sarı yağda yapılğan. Amma siz onı isitken qol tavağa qoyğanda, o tez yanmağa başlay. Öyle olmasın dep, baştan ösümlik yağını tökesiz, soñ ise sarı yağnı. Ve er şey yahşı. Uçkundürsız borşç böyle tüste ola. Köresiñizmi, o portaqal tüste. Lâkin biz kerçek qırmızı borşçnı isteymiz de, onıñ içün uçkundürni qoşamız. Borşç daa al olsun dep, uçkundürnen soñ ya da sirkelini, ya da limon ekşiligini qoşamız, ya da kerçek ukrain meyvanı, limonnı. Endi qapıstanı. Qapıstadan soñ o tekaran pişse, üç-dört daqqadan soñ borşçnı lezetke dalmağa mümkün. O sevimli aş terbiyelerini qoşmağa, mıtlaqa sarımsaq, mıtlaqa şeker, mıtlaqa tuz, hatırlañız, bu borşç ekşi dadına olmağa kerek. Sahar, obязательно соль. Помните? Ve şimdi terkip biri-birinen dostlaşsınlar dep, borşçnı ufaq ateşte qaldırmağa kerek. Ve olarda anda bu ceryan olaraq biz etni ayırılamız. И вот сейчас момент оставить борщ томиться на медленном огне, для того, чтобы ингредиенты подружились между собой. И пока там у них этот процесс происходит, мы разделываем мясо, отделяем его от костей. Mına o, eñ lezetli, eñ kerçek, dünyadaki eñ yahşı borşçtır, çünki ukrainli, ufaq Asiya aktsentnen. Endi bir şey salo aqqında uydurmağa kerek, yani Так, теперь надо что-то salo. придумать про сало. А, ну, собственно говоря, сало.